Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añár adoror Rohingya mozlum Arkanor báiyain, onorá bála asó né? Hás gorí bála tákibolla aññí dilottún dua gorír, onorá yó hás gorí añárálla dua goríba. Aziya ekkán bicí dhoóñr súafor ham. Onorá fottí ek báiye bídiyo wa cúru óite loi ahéri foijjónto saáiyoré onorá mehérbani gorí diloré kuta-kuitta norakíyoré, házorot norakíyoré, bídiyo waré onorá mehérbani goríyoré céyar gorí diba. Hon hotá hoilé súafor ham honnán hoilé, onorá zodi cúru óite loi ahéri foijjónto onorá bídiyo wa sóoreng hoddé óite gilé onorá buzí faribá. Acá gorí uggúa Malaysiar bái, zibár nam Abul Kalam, bafor nam Muhammod Sidik Aikkafor. Íba ehón bottoman Malaysiar mazé táke. Tóile íbar kissú egena gucthí tuwai nofar, íinor nam hoiyúm, onorá mehérbani gorí bídiyo wa céyar gorí diba. Ekkán bái mojburot baijjé, házotot baijjé, íba zodi onorá házottan fura gorí di faijjó, aññí uddúti gilé becá-becí dhoóñr dhoóñr aijjor ókkol asé. E hotálla onorá zedún báiyainde bídiyo wa saibá, onorá mehérbani gorí bídiyo waré céyar gorí diba, zeéne néki íbar attiyo cózon, sasagún lot fafán. Onorár uggúa céyaror dara zodi íbar attiyo cózon zodi lot faiyé dóite gilé, hodín súaf óibo, hodín aijjor faiba, onorá becók zano de éçe bútore. Tóile uggúar nam Dil Muhammod, areggúar nam Tahera Begom, areggúar nam Nur Muhammod, areggúar nam Zokoriya, areggúa Iliyas. Tóile úni íbar sasa, ziín néki Busidongor Saraprang, Busidongor Saraprangor táhede manúic uún, ziín nam dóijjiya. Tóile zibá néki Abul Kalam asé, íbar konthek nombor display mazé onorá só, onorá mehérbani gorí bídiyo wa céyar goríyoré, zedún néki nam dóijjiya, e manúiccún zodi Bangladec kempor mazé zodi aái táke reng uddúti gilé, onorá mehérbani goríyoré, e zibá néki Abu Kalam bái asé, íbar loiyóre onorá rabta goríba. Zuún néki Iliyas, Zokoriya, Muhammod, Nur Muhammod, Dil Muhammod, Tahera Begom, onorá mehérbani gorí e zibá néki Abu Kalam bái asé, íbar loi onorá konthek goríba bóli aññí ummid gorír. Ar zedún néki añár dóst ahbab ól asón, ar zedún néki ei giyar mazé, Facebookor mazé, pecor mazé añár adoror mozlum báiyain zedún néki añáre soport goró, só, sinó, zano de báiyain asón, onorá hás gorí, mehérbani gorí, súafor niyote onorá bídiyo waré céyar goríba. Please, kiyólla hoilé manúiccúa bicí hañdi-rañdi rikuwes goijjé, e hotálla display mazé íbar nombor asé, íbar loiyóre zodi onorá uggúa céyaror dara zodi o manúiccúa zodi sasa zeçágún zodi lot faiyé dóite gilé hodín súaf óibo fán lage. E hotálla mor báiyain, Allaré razi goríbar niyote zodi cóñço-cóñço amól goijjó aññí uddúle boro-boro aijjor ókkol dibo de éçe bútore. E hotálla añár adoror mozlum báiyain, onorá please bídiyo wa céyar gorí diba. Allaye onorá bekkúnoré jazaye háir dibo. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.